Kampiyon TV. Kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan. Mayad nga adlaw mga bata. Amudya ang EduSiyensiya kang eskwela kinaraya kun sa diin padayon ang pag-eskwela sa inyo tagsa-tagsa ka mga telebisyon. Ako gali si Ma'am Jen, ang inyong maestra. Para magiya sa aton manugturok ang nga episode para sa Grade 3 Science. Handa rin bala ka mo mamati? Sa aton kadyang leksyon, ipreparar ang lapis kag papel. Mas nami pagid kung kaimaw mo ang imong ginikanan para sa aton turunan. Antes kita magpadayon sa aton leksyon, sabtan taanay ang mabugo nga test. Magbuel kang lapis kag papel para rugyang isulat ang imo sabat. Pilia ang insakto nga letra kag sulata sa papel ang imong sabat. Una nga pamangkot. Nagapauli si Helen halin sa andang eskwelahan. Kagulpi lang, nagdamol ang uran. Ang uran, sang halimbawa kang A. Solid, B. Liquid, C. Gas, D. Solid, kagas. Ano ang sabat mga bata? Letra B ang sabat. Ensakto bala ang inyo sabat? Ikarwa nga pamangkot. Yellow ang panit kang luto nga mangga. Ano nga kinaiya kang solid ang may kurit? A. Kabahalan, B. Korte, C. Kolor, D. Texture. Ano ang sabat? Letra C ang sabat mga bata. Para sa ikatlo nga pamangkot. Diin sa mga masunod ang gas. A. Aso, B. Tubig, C. Alcohol, D. Papel. Ano ang sabat sa ikatlo nga pamangkot? Letra A ang sabat. Ikaapat nga pamangkot. Diin sa mga masunod ang hindi insakto. A. Ang solid may mass kag nagaokupar kang espasyo. B. Ang liquid nagailig kag nagasunod sa korte o con-shape kang ana sa redlan. C. Ang gas bisan diin makita may mass kag nagaokupar kang espasyo. D. Ang liquid kag gas wara ti mass pero nagaokupar kang espasyo. Ano ang sabat sa ikaapat nga pamangkot? D. D ang sabat. Ikalima, sa diin nga mga dinalan ang insakto. A. Ang solid nga mga bagay pwede maggrupo paagi sa andang colors, sizes, shapes, kag textures. B. Ang gas hindi makasunod sa shape kang ana sa redlan. C. Ang liquid nagailig pero wara timas. D. Ang mga solid, liquid kag gas pwede maggrupo base sa andang korte kag dapeg o consent lang. Ano ang inyo sabat mga bata? A. Ang sabat. O ano mga bata?
Ready rin bala ka mo sa bago natin nga leksyon? Aton pagatunan, kadya nga adlaw, ang mga bagay kag gamit sa aton palibot kag ang andang kinaiya. Imawin niyo ako sa pagbasa kang sang ka binalaybay nga may tigulo nga matter sa aton palibot. Antes kari ang mga bata, manan niyo bala kung ano ang ginatawag nga matter? Ang tanan nga makita sa aton palibot. Matter. Ang matter nagaokupar kang espasyo kag may mass. Ang tanan nga imong makaptan kag makita, matter. Kag dia, may nanari-sari nga color, shape, texture, kag size. O sige, namanan nyo rin ha kung ano ang matter. Basahan rin natin ang binalaybay para mas maintindihan pagid ninyo ang parte sa matter kag ang andang kinaiya. Matter sa ating palibot. Solid, liquid, gas. Mga bagay sa ating palibot nga sarang makita kag makaptan. Kag kung kaisa, mabatyagan man natin. Solid, liquid. Atin mabatyagan sa adlaw-adlaw nga tanan. Makawiwili ang kada isara ay may anda nga nanari-sari nga mga kinaiya. May nagakalain-lain nga mga kabanglen. Korte, kolor, kag texture. Solid, liquid, gas. Makabulit ka natin. Dali rin. Obserbahan, kag tunan pagid natin. Inyo bala nagustuhan ang binalaybay? Siyempre, diyan natin namanan nga may nanari-sari nga mga kinaiya ang matter. May nanari-sari nga bagay kagamit nga makita sa aton panimalay, eskwelahan, kag komunidad. Kinatawag diyan nga matter. Pwede nga solid, liquid, ukon gas. Magtugro kang 5 ka mga bagay nga makita sa inyong balay kag isaysay ang andang mga kinaiya. Halimbawa, baso. Ang baso may nagkalain-lain nga shape, color, size kag texture. Sulata sa papel ang imong sabat. Tapos rin bala ka mo mga bata? Usisaan natin kung ano ang mga bagay nga pwede makita sa sulod kang balay. May purungkuan bala sa inyo sabat mga bata? Ano ang kinaiya ka purungkuan? Matigdas. Sari-sari ang kolor. May tsokolate, berde, kag puti. Telebisyon. May telebisyon man kita sa balay. Ano ang kinaiya kang telebisyon? Pwede man nga bahel o kung gamay ang telebisyon. May nanari-sari nga kolor, rektanggulo ang telebisyon. Sang kahalimbawa man ang pinggan. Diyan makita sa kusina nga parte
kaaton balay. Ano ang kinaiya kang pinggan? Kalabanan, bilog ang korte. Mapino, matigdas, sari-sari ang kolor. May puti, asul, berde, kag pula. Ulunan. Diya makita sa kwarto nga bahin kang aton balay. Ano ang kinaiya kang ulunan? May malungok, may matigdas. Kung may rektanggulo, may bilog, kag may kwadrado. May bahel, may gamay, may nanari-sari man nga kolor. May pula, puti, kag asul. Amo to ang mga halimbawa kang pila ka mga bagay nga makita sa sulod kang aton balay. Mga bata, ang tanan nga makita sa aton palibot matter. Ang matter, bisan ano nga bagay nga may mas, kadya naga-okupar kang espasyo. Ang matter, may nanari-sari nga korte, kag kabahulan. Man-ano nyo bala ang rason kung andot may mga matter nga may nanari-sari nga korte kag kabahulan? Diya, tungod ang matter, may 3 ka klase. Ang solid, liquid, kag gas. Ang solid, liquid kag gas, naga-okupar kang espasyo sa nanari-sari nga mga pamaagi. Dali, aton usisaon ang mga kinaiya kang solid, liquid, kag gas. Magpadayon lang sa pagpamati, mga bata. Makaptan bala natin ang solid. Tandaan, mga bata, ang solid, mga bagay nga pwede natin makita kag makaptan. Ang bulak, lamesa, kag mga bangko aton makita kag makaptan. Diya, may nanari-sari nga mga shapes, colors, textures, kag sizes. Maagturuman kita sa liquid nga state ka matter. Ang liquid bala aton makaptan? Aton man bala diya makita? May ana bala diya nga kinaiya nga korte? Tandaan, mga bata, nga ang mga liquid nga bagay pwede natin makaptan. Nagabaylo ang andang korte o kun shape. Depende sa ginbutangan nga sirudlan. Parehas kang botelya, garapon, kag baso. Ang tubig, gatas, nga inyo ginainom kag juice, halimbawa kang liquid. Gani, mga bata, inyo namanan kag nakita ang mga kinaiya kang liquid. Ang liquid, wara ti ana kaugalingon nga korte. Ginasunod na ang korte kang sirudlan kag diya may mas. Nagaturok kag nagapamati pa bala ka mo? Sige, aton diya padayunon. Maagturuman kita sa 3 nga klase ka matter. Naman-an nyo bala nga ang 4 nga klase kang matter importante sa aton kabuhi? Amo diya ang isara
sa mga halimbawa na. Hindi kita makaginhawa kung wara dya. Manan niyo bala kung ano dya? Hangin! Ang hangin, sang kahalimbawa kang gas. Amo dya ang ikatlo nga klase kang matter. Pero mga bata, ang gas bala, pwede natin makaptan? Makita man bala natin ang gas? Tandaan, ang gas hindi makaptan. Pero may gas nga pwede makita, kag may gas nga hindi makita. Pero atin mabatsyagan. Ang gas nagaokupar kag espasyo. Kag ang gas wara ti kinaiya nga korte kag kabahilen. Halimbawa, ang hangin. Aso kag sungaw halin sa ginpabukalan nga tubig. Inyo rin namanan nga may tatlo ka klase kang matter nga amo ang solid, liquid, kag gas. Gani, ang tanan nga makita sa aton palibot, matter! Sige, testingan natin kung may natunan ka mo sa aton leksyon. Ready rin bala ka mo, mga bata? Inhale anay, kag mag-exhale para mangin mas manami ang inyo pamatsyagan. Tere ka ang mga laragway kag grupuha kundya, solid, liquid, o kun gas. Sa diin sa mga laragway ang solid. Solid ang lapis kag bato. Sa diin sa mga laragway ang liquid. Liquid ang soft drinks kag luha. Sa diin sa mga laragway ang gas. Gas ang aso halin sa sarakyan kag ang hangin sa sulod ka balon. Amo to ang mga grupo ka mga bagay sa aton palibot base sa klase ka matter. Sige, aton pagid testingan kag himuon ang masunod nga orobrahen. Magbuel kang papel kag lapis. Sulata sa papel ang imong sabat. S, kung ang mga masunod nga laragway, solid. L, kung liquid. G, kung gas. Handa rin bala ka mo? Una nga laragway. Ano nga klase ka matter ang una nga laragway? Liquid! Liquid ang toyo. Ikarwa nga laragway. Ano nga klase ka matter ang ikarwa nga laragway? Solid! Solid ang sapatos. Ikatlo nga laragway. Ano nga klase ka matter ang ikatlo nga laragway? Solid! Ang lansang solid! Ikaapat nga laragway. Ano nga klase ka matter ang ikaapat nga laragway? Ang langgaw, liquid! Liquid ang langgaw! Ikalima nga laragway. Ano nga klase ka matter ang ikalima nga laragway?
Gas ang aso halin sa motor. Ang aso, gas. Gani tandaan mga bata, nga ang tanan nga bagay sa aton palibot, matter! Pira ang klase ka matter? May 3 ka klase ang matter. Amo dya ang solid, liquid, kag gas. Sa orobrahon, sundon ang instruksyon kag kopyahan ang chart. Ang mga bagay nga makita sa aton balay, halimbawa kang matter. Makilala mo baladya? Sige bi mga bata, mag-drawing kang sangkabagay nga solid. Sa box kang solid. Mag-drawing pagid kang sangka-liquid sa box nga para sa liquid. Kag amo man ang himuon sa box nga para sa gas. Mga bata, ano nga klase kang matter ang inyo gindrawing? Nanari-sari nga mga bagay ang inyo gindrawing. Pira lang ra, kahalimbawa kang solid, liquid, kag gas. Inyo rin bala na intsindihan ang aton leksyon? Magprepara rin kita sa aton mabugo nga test mga bata. Magbueliwat kang lapis kag papel. Sulat na ang I kung ang masunod nga mga pahayag ensakto. O kung I kung dya sala. Una nga pahayag. Ang solid, wara ti insakto nga korte, kag mas. Ikarwa nga pahayag. Ang solid, malaragway, paagi sa andang shape, color, size, kag texture. Ikatlo nga pahayag. Nagabaylo ang shape ka liquid, depende sa ginabutangan na nga saridlan. Ikaapat nga pahayag. Ang gas, nagaokupar kang espasyo kang saridlan. Ikalima nga pahayag. Ang liquid ka gas, nagasunod lang sa korte o kung shape kang anang saridlan. Ready rin bala ka mo, mamana ng inyo score? Itsikan rin natin ang inyo mga sabat. Sa una nga pahayag, ang sabat ay hindi insakto. Hay ang solid, may insakto nga korte kag mas. Sa ikarwa nga pahayag, ang sabat, insakto mga bata. Tungod nga ang solid, pwede natin mailaragway paagi sa andang shape, color, size, kag texture. Sa ikatlo nga pahayag, ang sabat gihapon mga bata. Tungod ang shape, ka-liquid, nagabaylo depende sa ginabutangan nga surudlan. Sa ikaapat nga pahayag, ang sabat. Tungod ang gas, nagaokupar kang espasyo kang surudlan. Sa ikalima nga pahayag, ang sabat, ang sabat. Tungod ang liquid kag gas, nagasunod lang sa shape kang surudlan. Sino ang nakabuel kang perfect score?
Congratulations mga bata! Kabay pa, nga rako ang nabuel ninyo sa aton nga leksyon kadya nga adlaw. Diyan natapos ang aton leksyon. Kabay pa nga may nabuel kag natunan kita. Bantayan liwat ang sunod nga episode kay Eskwela Kinaraya para sa Science Grade 3. Hindi malipat, maghugas kang alima, suksok kang face mask, kag mag-social distancing. Sa liwat, ako si Teacher Jen. Kasadya sa Siyensiya, EduSiyensiya. Bye-bye!